team number 258. Kali Akshona Entulo. And I request Mrs. Kyanyi to lead us with prayer. Jerusalem, Parliament, Iltandayo, ofezwanini umzamo wami mze niphumule kuwo. Obonani namehlo am lo masango mahle nezitrada zegolide zomzosindiso. Umzomhle kunedeni ongangenwa solo nezihlalo zawo zihle ndikhumbula wona. Singandidakumbisana inhlungu nokufa sendiyibona ikanana enginaphakade. Namabandla abapostile anqonga umsindisi. Bonke abakuKristu bayakuya khona. Ngiyakulangazelela Jerusalem entsha imizamo yami yophela ndakufika kuwe. Jerusalem ikhaya
Kusemva kwemini liwala phakathi. Kusemva kwemini maxhoba yakhawuleza. Ndisondela phambi kwetrone yosuku lwakho Thixo namandla amakhulu. Ngayo le mini Thixo olungileyo, imini eyenziwe nguwe umdali wezulu nomhlaba. Ngizochukumisa umqukumbelo wengubo yakho Thixo namandla amakhulu. Nsithi wena unguYehova igama lakho Thixo namandla amakhulu. Kwayakhona bani na Thixo olungileyo onokufanekiswa nawe Thixo olungileyo. Wena ubunguThixo izolo maliwashe. UnguThixo wena namhlanje Thixo namandla amakhulu. Wena usaba nguThixo ngonaphakade kanaphakade Thixo olungileyo. Nansi lemini Thixo namandla amakhulu ibisaziwa nguwe beludini elihle ngomnqamlezo. Wathi ngenxa yentoba wena Thixo akhona into ekunqabeleyo Thixo namandla amakhulu. Wasigcina thina sikhoyo apha wasilondoloza Thixo namandla amakhulu. Kanti lonke laxesha Thixo usigcinele kanye lo mzuzu Thixo namandla. Sizobuthelana apha kwindlu yakho yokuthandaza Thixo namandla amakhulu. Sizokwenza isikhumbuzo Thixo sobona bomnyana wakho Thixo namandla amakhulu. Masibulele Thixo namandla amakhulu, masibulele Thixo olungileyo. Masibulele ulondolozwa nguwe mdali wezulu nomhlaba. Masibulele ugcinwa nguwe ezintweni zonke Thixo olungileyo. Benganqabanga nto mesiyodume ngokulunga. Kodwa Thixo olungileyo lokufefe Thixo namandla lasigusha Thixo olungileyo. Kwade kwangawo lo mzuzu Nkosi mzali. Nkosi sibulele zonqaba zingasifanelanga thina Thixo namandla amakhulu. Kuba kaloku thina Thixo olungileyo sona phambi kobuso bakho imihla ngemihla Thixo olungileyo. Kodwa ngawo lo mzuzu Thixo namandla amakhulu sizocela uxolelo lwezono xa sikuyo lo mnqaba wakho Thixo namandla amakhulu. Xa Thixo olungileyo uzawuqala le nkonzo isukile yona kangaka siyodume ngokulunga. Wazola Thixo kwazola nemozulu Thixo namandla amakhulu. Kwangathi namazulu azilile Thixo olungileyo ngayo le mini yanamhlanje Thixo namandla amakhulu. Siza phambi kobuso bakho ke Thixo olungileyo. Yona nto soyicela Thixo namandla amakhulu. Uzungawususa umoya wakho ingcwele kuyo le ndawo Thixo namandla. Nasi Thixo izicaka zakho Thixo namandla amakhulu. Xa sizawungena Thixo siqhubele inkonzo Thixo olungileyo. Inkonzo engalulanga Thixo namandla amakhulu. Inkonzo Thixo olungileyo eshiye abaninzi bengcwelekile Thixo namandla. Uzubanika amandla emandleni liwala phakade. Wazokokuba Thixo amandla ozobanika wona Thixo olungileyo. Nawothuthuzela le nginginyi lapha Thixo namandla amakhulu. Sithembe wena Thixo olungileyo. Thoba umoya wakho ingcwele Thixo namandla amakhulu. Ndiza kuwe Thixo namandla. Ndiza kuwe ngawo lo mzuzu Thixo olungileyo. Ndisithi nako sisilonyaniso Thixo namandla amakhulu. Nabantwana bakhe nosapho lwakhe lonke Thixo olungileyo. Nguwe wedwa Thixo omasiyontakasana kusenhlizweni yabo Thixo namandla. Thina ngabanye singayicinga kodwa wena uyayazi Thixo. Umfandedwa wakhe Thixo waziwa nguwe maliwashe. Ngena kusisilonyaniso Thixo namandla amakhulu. Ngena kumasibakhulu Thixo olungileyo. Kanye ngabe msusu Thixo namandla amakhulu. Uzumnika amandla Thixo olungileyo. Ogqithiswa ngamanye amandla oseke wamnika wona ngaphambili Thixo olungileyo. Asangajongi kule moment kodwa Thixo olungileyo. Asabe nethemba lentoba wena Thixo olungileyo. Uzawuthi kophuma ilanga Thixo namandla. Zosulwe nezakinyelezi Thixo olungileyo. Hlala nolusapho Thixo olunyembezana ngabo lo mzuzu Thixo olungileyo. Hlala kubo Thixo banike Thixo
uxole ezinhlizweni zabo Thixo namandla amakhulu. Utshilo kaloku wena Thixo elizwini lakho, wathi wena Thixo olungileyo umisa umda engekho nabanye nabagqitha kuwo Thixo namandla. Siyayazi sisonke silindwe nguloo mda Thixo namandla amakhulu. Yena singayaziyo indlela yohamba Thixo olungileyo, kodwa sonke silindwe kukuhamba Thixo namandla amakhulu. Bathuthuzele Thixo olungileyo, omeleze Thixo namandla amakhulu. Ubanike Thixo uthando, ubanike Thixo ivalo, khona ukuze bahambe bombeka umzala kutshindela Thixo namandla amakhulu. Inkonzo esukileyo Thixo olungileyo, inkonzo Thixo namandla engenachabaza Thixo olungileyo, nalibandla labawisi lamanyeneyo Thixo olungileyo kwesisithili saseKapa. Senzakele sonke Thixo namandla amakhulu. I-impethe yenziweyo kutata utshindela sonke siyayazi Thixo olungileyo. Sithuthuzele mzali wethu, sithuthuzele Thixo namandla amakhulu. Sithebe wena ke Thixo olungileyo, masithi sizawuqhuba nje izinkonzo Thixo namandla amakhulu. Uthoba umoya wakho utsikelelo Thixo namandla amakhulu, kuthi wonke umuntu Thixo olungileyo uzathatha inxaxheba Thixo namandla amakhulu. Umnike Thixo, umnike amandla, umnike amazwi Thixo avela kwezulwini Thixo namandla amakhulu, khona ukuze wonke umuntu lapha kuyo le ndawo athuthuzeleke Thixo olungileyo. Sicine ke Thixo usilondoloze sisangena nje kule nkonzo, sibuvuka ukhuba kanti banke into ke Thixo namandla, kodwa ndisa Thixo ngesithembiso sakho kuba utshilo elizwini lakho wathi suba sikucela ngegama lonyaka wakho uyakusenzela. Senzele ke mzali wethu izinto esingenakho uthina ukusenzela zona ngegama lalo wasifelayo wasifela wavuka uYesu Kristu Nkosi yethu. Thoba indumiso yamashumi alithoba ubuncogo. Indumiso yamashumi alithoba. Thixo mnaphakade uyinqaba, mthandazo mfo kaMoses mfo kaThixo. Nkosi yami likhaya wena kuthi sizukulwana ngesizukulwana, singeka dalwa indaba ungekavelisi imhlaba nazo elimiweyo. Ususela kwaphakade kude kusephakadeni wena unguThixo. Mbuyisela umuntu elithula imhlubu bonyana babantu, kuba iwakale iminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa idluleyo, injengomlindo wasebusuku. Uyabakhukhulisa abalale ngengomso babo, uyabahlume njengotyani. Ngomso butyatyamba bubuye buhlume, ngokuhlwa buyasikwa bome. Ngoba siyaphela ngumsindo wakho, sikhwanqiswe ubushushu bakho. Ubeke ubugwenxa bethu phambi kwakho, nesikufihlileyo ubeke ukukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu isangene ngokuphuphuka komsindo wakho, siyiphelisile iminyaka yethu njengentsebenzo. Imihla iminyaka yethu iseminyakeni engama-70, uba ithe yaba mininzi kakhulu, iba iminyaka engama-80. Libe ke iqhayiya layo likwaphuka nongabi into yanto, ngokuba ithe yakhawuleza saphaphazela semka. Banowaziyo amandla omsindo wakho nophuphuma kwawo, ngoko kufanele koyike kwangako. Sazise kanye kuyibala imihla yethu size sizuze inhliziyo elumkileyo. Buya Yehova kunini na uzohlwaye ngenxabakhonzi bakho. Sihluthise kwakusasa ngenxeba yakho, simemelele sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise ngangemihla wasicinezela ngayo, ngangeminyaka esabona ububi ngayo. Mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho nobungangamela bakho konyana bakho. Ubumnandi bukaYehova mabube phezu kwethu. Zimasa izenzo zandla zethu phezu kwethu, sende sesandla zikuqinise usizima sesona. Inkosi mayisikelele ukufunda kwesisifundo ngoku nangonaphakade. Amen.
For the sake of other nations around here, I would like to read from the English version, Psalm 90. We are over.
the name of our Lord and Jesus Christ. Amen. I was requested to lead the devotions, and I did exactly. My tender is about to end. I'm going to hand over the program. But let me say, with family obushe, akuhlangana ngehliyo thuthuzelekani. He used to call me homeboy, and you don't know that. The reason is why I did my schooling at Tolosa Senior Secondary School, and I got standard 10 in 1996 there. We used to call each other Mkhaya, not in the public interest, but when we chat privately. Now, I'm revealing some few items. This is the memorial service. Before I step down, let me remind you that we left our household to bring the legacy of Mr. Nyaniso Jindela into place. Let us adjust our spirits, let us adjust ourselves, and let us adjust our mindsets so that we can honor the memory of Mr. Nyaniso Jindela in full force. Now I'm going to call upon our District Secretary, Rev. F. Arndatiso, to lead the program of speakers. Maybe when he finished this tender, he will sign back me to come and make closing devotions, as I made opening devotions. And not cover with Vala because Lufu. But starting Goma. I was trying to accommodate my brothers and sisters down there. Let us take our Kosa hymn books and sing hymn number 40. We are calling our secretary into the podium to lead the program of speakers. Ivane Zindaba Ivani, but no get the Telumtaba, is down Zonge, Ufu, and a Pesu, with an Agapans Adebe, no Situlu, no Center, no Sezanzi. Gamala for yes, Limna, in the day, Ufefala for yes, Luyo is winning. Ufiobelina, Fugan of Fileo, Itipesu Rebella, Kahim number 40, Situlina Visos, Fama Candelani, the Kuala Jason to be sending Nani, Upila Milwebe, Tempis Bozonge, Besiza Besishwele, we are about okay.
Masibulele ke kubawo ubingwa ngosivulele isithi ke ukonga amaxesha all protocol observed sebayadanki be Reverend Bingwa sebayadanki pastor en groet allemaal wat hier in de naam van de Heer. Amen. Hij is ook net dat het was veel language, hè? Dus hij zat zo. Sebaya danke. Nou, zie je obituary. We obituary letter to children. Would also request all members to stand up, besides the family, for this moment. Sihamisha ngoba i-audio noma singathi cwaka, masithi cwaka abantwana basekhaya i-audio. Phakathi kokuhla kwethu bomsi kwasekufeni singalufumana kubanina uncedo ngokungaphandle kwakho Nkosi siyathembela kuwe imiphefumlo yethu. Masizolema wethu ukuze siphulaphule nazimbali ngobomi balowo uthe walandulela eli licwangciswe likhaya ngovelwano lwethu luyashicilelwa ngabagcwabi bakwaMthini Funeral Services. Ndingunyaniso Jindela ndazalwa ngomnyaka 1965 ngo-August ngomhla 26. Ndizalwa ngabangasekhoyo uNkosi nam noBakhowana Jindela. Ndizalwa kwilali yaseNqabane edutywa eMpuma Koloni. Ndizalwa ndingumntwana wokuqala kubantwana abathandathu abangasekhoyo. Amabanga aphantsi wafunde eVulindlela. Amabanga aphezulu wafunda eNgwese Senior Secondary School edutywa apho ndiphumelele khona ibanga leshumi. Ndingaqhubeka nezifundo zam eMthatha Technical College apho bendifundela ubutitshala. Ndifunde unyaka wamnye ngenxa yemeko ndaya kwelaseNtshona Koloni ndiyokhangela amarhewu aluhlaza. Ndifike apho ndaqhubeka nezifundo zam e-University of the Western Cape iminyaka emithathu ndisenza LLB nalapho zange ndizigqibe izifundo zam. Ngonyaka 1984 ndisebenze kwamasipala waseStellenbosch njenge-general worker. Ngonyaka 1988 ndajoyina SAPS eStellenbosch phantsi kwekhaya mnandi SAPS. Apho ndisebenze khona iminyaka engama-21. Ndisukele apho ngo-2009 ndayokuxelenga kumzi waseStellenbosch Municipality apho ndisebenze phantsi kombutho we-DA. Ndikhe ndanikwa ithuba lokuba ngu-deputy mayor wokuqala ontsundu phantsi komasipala we-DA. Ndibeke phantsi kunyaka ka-2021. Ixesha elininzi bendingumthandi nomdlali webhola ekhatywayo apho ndafumana khona igama elithi Benz.
liculile kwiqela eMangote Gospel Singers. Ngonyaka 2000 ndazifanyeke qhina lomtshato nentombi yakwanyukana uMasibakhulu eMount Frere kumtshato wethu selizwe ngonyaka ababini. Ukalima wethu usebenzile kakhulu kwinkonzo yakhe from society level eligosa laseMasibulele ekhaya Mandi. In all areas icawe ibimcele asebenze kuzo. Ebe-excela yade yamnyusa icawe to become unondyebo wesithili apho waseve more than 2 terms egqwesile kuba kude kwafika eliqeleku lokufa. His leadership skill will never be forgotten and he will be remembered nguMxhosa ukutshona kwelanga. Ndithe ndisaqanda udada lwentlalo enzima latshona kumilanga ngomhla wethoba kwinyanga kaJuni. Ndishiya ngasemva unkosikazi wam nabantwana bam uolwethu Lwandiso Samkelo Simamkele Khaya Zipho Gugu Sesethu noMabhengu abazukulwana ngabatshana. Ikhuleni mawushe ndiyokuphumla owam umsebenzi ndiwugqibile futhi umzamo ndiwuzamile. Kanti mawethu ngizamangcwabi okwamthini funeral services uthi thuthuzeleka ngahlanga lokehla. Utata wapha kwawushe utata wekhaya utata uM Zondi uzawunyuka akazosixelela utata uJindela pha ekhaya. Utata uMpompolwana abe ready emveni koba istate sekhaya sisehla. Umhlobo wakhe abe ready utata uSweleba. Denze ntoba abantu balapha endlini bonke babe ready bazazi ntoba baplaniwe apha ekhaya. Then ekugqibeleni ke ngoku ibe yitribute suke ebantwaneni. Sisibambile ne? Thank you very much. Masicane ke utata uMzondi anyuke kwaya nyuse.
kuwo uba ngaba nyani unyaniso wami kodwa namhlanje ndiyibonile izolo bekangandiqaphele because bendimjongile ingathi angaphuma phakathi kwala madoda nemitsila kodwa namhlanje ndiyabona uba awunakwethu wami akuna owandimele nje uthetha ke ngonyanisi nam ndazigxaxa ubonge namaxesha umhlawumbi ndawuthetha ngaphambili unyaniso apha phakathi kwekhaya ibingumntu obesenza izinto zenzeke ubuthi noba wenza lo msebenzi wakho uba ubone ubuso bakhe bungena ubuyiqonda into yakho izawuhamba lula ebengaxakwanto ebelenza icebo noba unalo icebo bekwenzela icebo ebethi noba wenza umsebenzi wakhe akunike loo task inokotata bekhaya bayenzana ngoku kodwa bendingibona seyinguye uphambili kuno ushingathi aniwenzi ngendlela efanelekileyo lo msebenzi ndizama ukuthi lo mntu silikhaya lolu mabheni ngosibakhulu silahlekelwe kakhulu amazothetha ntabi nawo kakhulu nabanake ndihambe ndisomelele ndiqinisekile asingisithi sodwa singubhinqa abalahlekelweyo icawe ngumzi walapha eStellenbosch noba ke ndiyazi uba ungumntu asoze uthande ngumntu wonke asiyomali nolithanda ngabantu bonke kodwa uninzi labo ndiqinisekile balahlekelwe ndithi ke ngalo mazwi ndibuhlungu kakhulu ngomntakwethu sizawucela ke ukuthi qabaqaba ngenkqubo nje ezawuqhubeka usukela namhlanje unyaniso umzimba wakhe uyaphuma ngolwesithathu ngofo uzabe ufika kule ndawo kwakwehle kuyo umonakalo sithethe nawo ke thina ke singomlakwe apho sicele umoya wakhe siphume siye naye apho ebehlala khona efletini kulapho ke singazungena ndidi sawuthetha naye ezantsi ngenxa yeemeko zendawo zokuhlala ubuya kwethu siyabuya bheke siza naye apha ke ngokucaweni yakhe kulapho wazaphumela khona zamanje utyhila ngabantu ngendima ezakwenzeka ngalaa mini ndizawucela ke ootata abakwaziyo uba khona ngelo xesha ndiyayazi uba ixesha lempangelo kodwa basiqhume enkosi kakhulu Nkosi kutata Zondi sekhaya siyabulela kakhulu tata wam Mr. Popolwana besikhula sonke into zokhwenkwe ufana sizenze kunye awuthi qabaqaba
Bawo umfundisi usiphethele lenkonzo izuke kangaka kamjoli ngenxa yexesha okanye ngenxa yokuba ingafuni ukubhidwa zizinto zasecaweni. Nam mandithi protocol observed. Mandiqale kule ndawo andingo-Mr. Phongolwana. Akaphumelelanga u-Mr. Phongolwana. Kodwa ke umzala wam lo andiyondanga kamzala. Andizi nasemva kwakhe umzala njengokuba nibona into yokuba ndisemncinci kakhulu. So I don't need to be in the same age as umzala. Into yokokuba ndizazi izinto kuba bendikhula apha emva kwakhe. And ayizukuba ninzi into endizayithetha ngokukhula kukamzala ngokwasemakhaya kuba umzala njengoba ndidile kwi-obituary ukhawuleze weza kweli laseKapa. Umzala in his young days spent a lot of time eGcuwa. Apho omalume no-aunty babephangela khona kunye nabo bonke abantwana bakokwabo nomninawa wakhe uSiphiwe. Xa ndivayo ke apha kwintanga zakhe ukufika kwakhe pha elalini kuba ke ngaloo maxesha onqabe kwa i-chance of going to town. Wawuya edolophini ngoske kucacuba ugulela ubhubha. So bayafika ke umzala apha basuka elokishini eGcuwa. La makhwenkwe aselalini azi ukulwa ngamanqindi neentonga. Omzala bayayazimela. I'm not sure if they were good ngokulwa ngemela pha eGcuwa. Inoba bafika baqobisa pha ezilalini kuba bevele edolophini. Babesoyikwa ke kakhulu. Abantu ke bakhulele ngelo xesha bakhulele edolophini kwakusithiwa ngootsotsi. So ke omzala babengootsotsi. Now ikhona ke into eyaqapheleka ngomzala. Within no time umzala was the best ezindukwini. Apha elalini umzala was the best ezindongeni apha elalini. Umzala ndithetha nomama kaGugu ndathi umzala became a celebrity ezilalini at his young age. Umzala was a footballer. He was a soccerite. He was the best. Umzala eligama likaBenz nalapha likhona apha ekhaya manje kukushope kuthiwa kwaBenz apha. Ligama awaliphiwa pha elalini ngenxa yento yokokuba wayemhle enyaweni besithi
this is the Mercedes Benz. This is how he got that name. Niyawaqonda ke amaqithiqithi yokuba ube yi-best footballer. Uwafumene kumdlalo lo maqithiqithi. Kodwa ke xa seyicaciswa ngabantu ababefunda naye e-high school eNgwenze, niyakwazi. Andizungena kwi-detail kuba ndandingekho. Kodwa xa ndibaliselwayo, hayi umzala uwafumene. Umzala uwafumene la maqithiqithi wemka eNgwenze wayofunda kwenye i-high school eGcuwa. Bathi abantu ababefunda naye ke abakhe bayeGcuwa bafika kuba bemazi pha, bafika bakhangela uBenz, kwakungasekho Benz, yayinguShakes eGcuwa. Bathi leli gama umzala zange wazithiya, leli gama uliphiwe pha eGcuwa ngenxa yoba wayengumuntu omhle ebholeni. Umzala ndingathi has always been a community leader, a developer. Umzala izinto ezinhle ebezinqwenelela abanye abantu. Umzala njengoba umzala selixhego phaya ezilalini, umuntu owenze umcimbi wakhe ekhona umzala bebebulela bathi Mjoli oko kufike wena, nokokuba ayingwakwamjoli as long uba upha elalini. Ukhona umpendulo apho utata kabe esaphila wayebulela athi Mjoli siyalamba apha xa ungekho, ezintwana zizinjoli zithatha inyama zethu, kodwa ke xa ukhona sinethemba. So ibisithi ke noba seyabiwe irongo, athi umzala hlalani phansi, ayithathe yonke phaa ezinjolini elungileyo. Izinjoli zilantoni ebengonqeni mntu ke umzala ebengelogwala, zange abe ligwala. Nalo mntu wenze le nto ligwala, uba he were to face umzala, they would not make time. Siyibulela ke bukamzala obuhle kangaka. Siyabulela ngezinto umzala, zininzi izinto umzala asifundise sona apha eStellenbosch, apha enkonzweni kunye nasekhayeni. Ngaloo mazwi, enkosi kakhulu. Bulela kakhulu ke kutata ongumzala wakhe. Oye wabambela utata uBhombolwana. Siyabulela, besingayazi uba umuntu endaweni ufike abe negama elitsha. Singayazi loo nto. Siyabulela ke kutata obekhula naye. Noba ke akavelanga kuyacaca uba besenditshilo ke ndathi kumhlobo nanku umfo kaSwelema mfondini, indoda emnyama, mhlobo wakhe, bebehamba kunye kule khaya mandi utata uSwelema. Hayi ke ndiyayazi ke yena uzawufuna uphakanyiswa nini khwaya ivesi lenye sinika utata uSwelema athethe ngomhlobo wakhe. Uyaphuma ngapho.
bonke abaqhutyeni nenkonzo. Ukuze umuntu wonke olapha ngaphakathi kwenqobo. Okokuqala ndizachaza ndifuna nditatuso yabo ohlala walapha ekhaya manje kwindawo yaseSnakeville. Ndibulele ngethuba endithe ndanikwa ngalo mhlobo wam. Okokuqala lo mfana wakwaJindela ebengumninawe kum. Njengoba sisuka kwelaa linye nje laseDudo wafikela kum kweli cala. Sasebenza nasebenza besebenza kuzo. Nto badlende kuphangela sisazana. Sizokwazana kakhulu ngoba sendilapha ngokweshishini lapha kuphansi apha ekuthuthela abantu. Ebengumuntu kodwa-ke othanda kakhulu ngoba beyithanda into ngohlobo ekuphala ngalo uba ebethanda uyapha kum. Sihlale kakuze namacebo okwana mhlawumbi senza njani nanganto senzayo. Hayi ke bendikwazi uba ndimcebise. Nam kunto endifuna ukusabela kuyo ndisabela kuyo njengomninawo. UJindela ndimthanda njengontata wam naxa bengomninawe kumntana ngoba besithobana apho ndishota khona naye bekwazi ubana andikhawulele nabashota khona bekwazi andikhawulele ngamacebo. Angoba ndishiya kwabo ndishiya mandinazo iintsuku eziyi-10 ndihlukene naye ngothetha. Zininzi kakhulu i-10 mhlawumbi eziyi-5 ngothetha asandibalapha kum. Kodwa ke uThixo wayenza yena wandishiya. Ngisho uZindela andimazi ngakubi, uJindela andimazi ezintokaziwe. Zandile noba engakubi naye. Nam ndizoxhasa abantu abatsho abamazi ngohlobo ndimazi ngalo. Ndimazi ngakubi uJindela noxolo. Njengoba ede wandishiya uJindela engumhlobo wam useqala kwam. So ndikuthi ndiyabulela ntuzuba ndithetha kakhulu. Enkosi. Nkosi bawusweleka, Nkosi kakhulu uthetha ngomhlobo wakho. Nyanisweni umjolo beke sithi xa sincokola athethe ngawe. Bebanexesha lothetha ngoba usweleka. Nomnina naloba umkhulu noba umnina wakhe bahlala beSnakeville. Naloba umkhulu wana lomfutshane kunaye. Umkhulu wakhe. Yaba ndithi nguye umninawe lusendlini. Ongumkhulu walowa. Hayi ke. Mfutshane umkhulu. Sabulela ke tata usweleka kakhulu. Ngale ndlela uthethe ngayo ngomhlobo wakho. Sakhangela ke Mongameli oba ebecelile into zakuthi maneni lula nje amazwana icanga obhutana nosisana baba ufuna ukuguqulelwa ulwemeni ngoba beke ndangena kwi-Afrikaans yasekhaya kuyabanzima. Yabantu nabo kuphela abavala. Ngonqanda ke nosomba wangayibambi into basendinikela yena ngoku. Kukwesi sinayimisi uJebe Manesibetha. Ndiba ngasikhangela ndiyazi uba sekubani esi sinayimisi. Endifuna into yoba xa sibethwa beba nexesha losibeka egxeni umfo kaJindela. Asibethe sisegxeni esi sinayimisi. Uzuvele umuntu osibethayo ngoku andisiboni ingcakasana. Uzumane uvela umuntu osibethayo. Utata uJindela ke ebengelo soka wabona intombi. Ndifuna umuntu ozasibetha nasi eke khangele into zamane esikatsa. Ebebona intombi ke sawucela utata uZingqi bukhona apha endlini njengesithethi sasebukhweni bakhe. Simphakamise uba akazuziphakamisa uba uZingqi ubukhona.
program director omongameli abefundisi bonke abakhoyo apha omama otata naye wonke umntu okhoyo apha ndiyambulisa egameni Nkosi Kristu. Amen. Sothetha malunga nodingeka obuzosifaka wami osekebhayana ekhaya. Udingela ebesiza ngoba ebesifasize esithi spare esize. Kodwa bekubakhona amaxesha athile apho abize igama lakho ekuyazi ke ngoku ubana yeyi ikhona into ephuma ecaleni yenzile. Naphayana ekhayeni udingela ebengumkhwenyana ebengumkhuluwa futhi engumntakwethu. Akudalanga sigqibele ukubonana futhi sometime last month xa besibeka umagogo phayana ekhaya. Ebengumntu ongathandi ukudedikeyitha usibali. Ebeba laba phakathi bethu atshove sithi unokwazi sizawuthini athi kuzawenzeka ngolu hlobo nolu hlobo. Mina ndibona kanjani na ngoku nasizawuvela ngoku nento walazizinto wanesikobani ngoku okusesivilile ngoku ngoba into ezininzi besizazi into yobalaki into ezininzi beziye zifike lapha kuyi then ibe nguye ozawuzidistribhutha kuthi. Nkosi. Ndibulisa uTata Siphethe Nkosi uBishop waNkosi oTata befundisi omama bonke umzi wonke wabathindela okaso wapha ekhaya. Ndibulisa wonke umuntu okhoyo ngegameni likaNkulunkulu Yesu Kristu. Ome apha umama uphondo uTata Jay usibaba wamuthatha usista wami. Ndifuna ukuthi andikwaziphula kuba thina silahlekelwe. Seketshilo ubhuti wami eqaleni ukufika kukaTata Jindela efamilini yethu zange safumana usibari, zange waba ngumkhwenyana, safumana ubrother, abantwana bethu bafumana utata ebengumntu otakataka phakathi kwefamily. Side sithi sibari silibeni ngokusibari kaloku apha suhamba phambili kakhulu. Ibingumntu oququzelayo into ayenze ngokupheleleyo. Bekude kuthiwe efemelini xa kukho into ehlileyo kuthiwe uphumyeni kaUnathi. Engekafika umyeni kaUnathi into asiziyondelelana. Namhlanje sivelile. uTata Jade bebuhlungu kakhulu. Ndishiywa ngumlingane wami, ndibe ngumuntu wokuqala ndibize esibhedlele, ndabiza yena. Ndathi Sibali kuthiwa ufuna ifemeli. uSibali waba ngokuqala ndingafiki. Wawuphatha uSibali umsebenzi wathi wobeka egqibeleni. Ndahlala eback seat nganangaphambili ophakama kuba uSibali wayesenza konke. Ebantwaneni bethu kulaa family ebengutata, eyitshomi, eyinto yonke. Besisaxawa ngabantwana sithi ukhona uBensi, sibize yena, and abantwana bethu bama-understande ngokungathi ba-understand itshomi zakhe. Noba umntana beselahleka kodwa uthe wathetha naye akho yonke into izawulunga. Athi yima kanjalo ndiyeza. Abantwana bethu bavakale besithi asiqondi noba sawuthatha kuba
kaloku umuntu ebeza uthetha kwilobola negotiations zethu akekho. Umuntu ebeza sibonisa indlela. Ube i-role model ebantwaneni bethu bonke kuthi singumzi wakwaSibakhulu silahlekelwe. Ndingathi silahlekelwe nodwa silahlekelwe thina asilahlekelwanga ngosibari, silahlekelwe ngubhuti, silahlekelwe ngutata, utata umalube into yonke efemelini yethu. Ngalo mazwi andifuni ukuthetha kakhulu kodwa ndithi uThixo umphefumulo wakhe ngalala ngoxolo. Sendibonile nendlela yakhe beyihamba, sibulela kakhulu nangecawe yakhe emphethe kakuhle yazi inkonzo yakhe ayiphatha njengelwa hlobo ebelulo. Nisusile bethunana inhlungu besinayo, sifele yancinci ngenxa yenu. Niphathe yonke kuba sinovuyo olumanganisayo ngehlobo eniphethe ngalo. Ngalo masindawulela kakhulu. Nkosi Sibali, amathuba amaninzi ke akadli nganibiza ngafani nantoni, soloko sithi bawo uDS. Ndithi mina uJoli, kuyacaca uba uJay apha afike khona, ufika tyhale uJay, akalindi ixesha loba kuthiwe apha kusekhweni, into nayo ufika uJay atyhale. Siyabulela kakhulu kwifamily. Ndifuna ukuthi kuni, death is not extinguishing the light. It is only putting out the light because the dawn has come. Funa ukuthi noba esisibane singasuswa kuni, kodwa sinazi noba asisuswa kuphela kuba ukusasa kuyeza. Funa ukutsho kuni family yasekhaya. Ngoku ndibheke etyalukeni, gqibile ngefamily wakhula wathini wangumhlobo umfo kaSweleka usixelela indlela angumhlobo kwakhe. Ngoku sibheke ecaweni. Ngoku sizawuthetha ngonyanga intsimbi. Kanti phayana benithetha ngoBenz. Kube Mercedes Benz ityhala kanjani ibhola ebambe ikhupha ithini, wafika wangushakes ngapha eduka. Senjenje kuba kufuneka ezuze into amaqithiqithi ephatha ibhozo ephatha yonke loo nto leyo. Ngoku sizetyalikeni thina sinendlela besimbiza ngayo apha eseketheni sisithi inyanga intsimbi. Andithi hawu madoda, noko biqine kangakanani uJay kanyanga intsimbi. Sizaphambi igosa lesekethe asixelele ngonyanga intsimbi mfo kaMarhetha. Uzawuhamba kancinci mfo kaMarhetha ngonyanga intsimbi phambi koba khwaya unyanga utata uMarhetha phakame. Zawunika nina nenze itribute yenu kotata uJindela kuba bawubishop ugqibela kwam apha. uJindela wayikhwele kwi-church choir, efike ulapha kwi-church choir uthi umgqibela kwi-church choir xa ungena amadodana sesemadodaneni. So i-church choir sayinika ithuba loba yenze itribute kutata uJindela. Ngokwenza njalo iphakamisa utata uMarhetha uphuka ngokwakhe. Itemoni kantu nokuba
Acela bahlali. We are mourning. Ngoba sinelungu elingekhoyo papa. He was the only male who was amongst us. Where sazoba nenyeba uThixo wasinika ubrother Dina. Ndithumele kwayara nje ithi masizochaza ngegama efanyana uJindele. Mosibeni imbiza njalo. Thina ke apha ke besingamsebenzisi leso kaJindele. Besimbiza Benz. Phofu ke ondanga bakhe. Yeah, ondanga bakhe. Bindi nosista Mkhwena qha. Abanye ke bebefanele bathi brother Jindele. Ndiqale i-letters yegama lakhe 7, only 7 letters. Each and every letter has its own meaning. Sathi xa siqala ngala J, yathi le kwaya uzuthi xa uthetha nefamily katata uJindele. Uzuthi la J stands for he was jack of all trades. Bamchazile apha ngoba endzaweni siyiqhela ke nalesepha uJindele. Uba uJ was all over the place. Ukuba kwenziwa le ulapha. Ukuba kuba ngapha ebengumadrayiva. Andifuna uyishiya le. The last video we took was on Easter's, whereby kwakukhala apha ngeza activities Sunday school. Ukhala special healing. Ondanga bethu ke bazamazi special healing. Yangena lanto estage. Akulanda ukani. Wathi masingene ntangam sibabonise. Ibithanda nangoku lo video le. Ndiye ku second letter which is I. uJ was a man of integrity. And he was very intelligent in addressing issues. Now, here you won't get into it. Letter N. He was a nice person. As we can see, idea he was always smiling. Akataza no we as shout. Umi idea I fought the language. But in nice angel, he was also naughty. He was naughty. But again, a naughty angel, maybe advise a young lady. Once you reach the age of 50, one is me. So even wound on a sense of humor, without akuyo solo nje uhlekwa. Siya letter D, which stands for dedication. That guy was very dedicated, no matter when's Antoni now. And it didn't really tell the lion there was nothing too big or too small for brother day. Young energy, your goggles. He was an extraordinary person. And he would go an extra mile. I said, I get this color. I want to get moving on down and depending on who foolish. I may bully. He was a bully. How was he taken? He was a bully. Did is a help. Kopsu kwa kitchen. Ufuni control the kitchen. Did you know you don't belong here? But who can just show guys is a visa? How far? How far? So we are going to Ebes standing resident. Akom ebenga phumi ngamala lomlonyeni yakho ubrother Hasot athi yabona Tom nandi umuntu onesikhwele yabona ubrother Hasot uthi yena kula second yakhe sebenzele ukhonta jiyo inyuki izili sibele so stress bathina sisesemva Now, ebesithi fiber kakhulu apha especially abe society le akuyo akona ingathi lento siyenzayo ayiyongo asiqhaqhe angene egroupini kube lonto nje abantu abanenhliziyo ezincinci hayi bakhathaza ukuthi hayi mansana umoya namhla kodwa ke ndifuna ukuthi the last time we spoke to Mr. Jindele was on Sunday kule vepele sihleli phansi linde umnikelo bekunetha masibanda kule vepele so abantu abaninzi bebengezanga weza wathi ndisise imali yamarhamile wanemibono nje ngale nkonzo yabona xa sinothi sithi ndifuna ukuthi kwaba bantu besihleli nayo uBrajay let's fulfill
iminqweno yakhe beyifuna ngale cawa. Kodwa apho sikwazi khona sawungena. Enye into ebe-outspoken. Ebuka uthethe emva kwakhe, forget uba uzayithetha kushuyile. Mna ke no-sister Ndila, besidla ngokuthi kuyo, khawume siqale sithethe ngoba uzayithetha yonke into, side silibala nale nto sifuna uyithetha. Ndikubani ngoku? Oh, he was a loving guy, as we all know him, but he was very lenient and strict. Benemfundiso nje, especially apha ekutsheni, ndigqibele ngokuthi, we've lost an asset apha ecaweni. We've lost an ambassador, a man full of ambitions. Many ambitions. He was very ambitious, brother. Ndifuna ukuthi ufemeni. Utshele abayithetha abantu basebukhweni bathi anilahlekelwanga noma. Silahlekelwe nathi. Hey, bebeselantuka ngokumjoli ngoba ine-age yamthwaxongo. Athi noba uyakhula uzawusibhudisa. Nangomsaturday usiwa eWorcester besimcinga ukuba uzosibhudisa lowo mka. Kodwa ke ukuthi u-second 104 nilahlekelwe. Nizawuqina imiqolo ngoku. Nobody is going to scratch your back. You are going to scratch your own back. Ifuna ukuthi kwifamily makaphumle ngokuxola uJolly, may his soul rest in peace. Mama usengamanene amamjoli amathanana sobuya sikona. Mama usengamanene Mayana siyabulela. Ngethuba esilinikwayo apha enkonzweni wamasithethe